Һаумыһығыҙ, башҡорттар! Башҡорт йәмәғәт ойошмаһы быйылғы йылды Әхмәт Зәки Вәлиди йылы тип иғлан итте һәм «Ил атаһы Вәлиди» тип исемләнгән конкурс асып ебәрҙе. Милли батырыбыҙға арналған был сарала бөтә башҡорттар ҙа ҡатнашырға тейеш тип уйлайым. Шуға күрә мин дә үҙемдең бәләкәй булһа ла шиғырымды ятлап үткем килә. Мин бит тере, башҡорттарым. Мин бит тере, башҡорттарым, ташламаным тыуған еремде. Ғәйепләп тә мине бушҡа эҙләмәгеҙ күңел керемде. Мин бит тере, башҡорттарым, ниңә тарихыңды ҡанлайһың? Үҙ ереңдә килмешәктәр хужа. Ҡасан ғына шуны аңлайһың? Мин бит тере, башҡорттарым, һағынамын башҡорт далаһын. Быуат буйы тырышамын, уятам тип башҡорт балаһын. Рәхмәт.